Sakit ako pira. Malawos na ako po. Malakpakan sala po rin kay katamong mananalo. Viva San Jose! Viva San Jose! Salubungan tayo kung palakpakan ni Santo Cristo del Perdón. Viva Santo Cristo del Perdón! Viva! Viva Santo Cristo del Perdón! Viva! Kami bukas kayo maka-schedule. Squat. Pero pwedeng mag-visit between 8 to 3. Viva Virgen de los Remedios! Viva! Viva Virgen de los Remedios! Malawos na